Angelo Parisi, qui a marqué toute sa génération, est le judoka français le plus médaillé de l'histoire des Jeux Olympiques avec David Douillet et Teddy Riner. Il est né le 3 janvier 1953 à Arpino, en Italie, qu'il quitte à l'âge de 3 ans pour l'Angleterre. À 15 ans, après s'être essayé au rugby, il se consacre entièrement au judo, devenant ceinture noire en une année seulement. Sous les couleurs anglaises, dans la catégorie des plus de 95 kilos, en 1972, Angelo Parisi remporte la médaille de bronze aux Jeux Olympiques de Munich et la médaille d'or aux Championnats d'Europe la même année. Naturalisé français en 1974 après son mariage, il décroche 6 fois le titre de champion de France et 7 fois celui de champion d'Europe, entre 1977 et 1984. Un palmarès sans égal. Aux Jeux Olympiques de Moscou en 1980, Angelo Parisi gagne tous ses combats par ippon. Le titre olympique est à sa portée. En finale, face au Bulgare Dimitri Zaprianov, il marque le premier avec un coca, au début d'un match d'une intensité sans précédent. Son adversaire inscrit un yuko, et Angelo Parisi lui répond immédiatement par un ippon. Le 27 juillet 1980, Angelo Parisi décroche la première médaille d'or olympique dans la catégorie poids lourd. Il entre dans la légende et porte, 4 ans plus tard, le drapeau français aux Olympiades de Los Angeles.